Psaume de David, Cathisme 6, Psaume 37. Psaume de David, pour le mémorial, au sujet du sabbat. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, ne me châtie pas dans ton courroux, car en moi ont pénétré tes flèches, sur moi s'est appesantie ta main. Pas de guérison dans ma chair face à ta colère, pas de paix pour mes os face à mes péchés, car mes iniquités ont dépassé ma tête, comme un fardeau pesant elles ont pesé sur moi. Puanteur et pourriture sont mes plaies face à ma folie. Je suis dans la misère courbée à l'extrême. Tout le jour dans le deuil j'ai cheminé. Mes reins sont accablés de moquerie, pas de guérison dans ma chair. Maltraité, humilié à l'excès, j'ai rugi dans les gémissements de mon cœur. Seigneur, tout mon désir est devant toi. Mon gémissement ne t'est pas caché. Mon cœur est troublé, ma force m'abandonne. La lumière même de mes yeux n'est plus avec moi. Mes amis et mes compagnons se sont approchés et dressés contre moi. Mes proches se tiennent à distance. Ils me font violence, ceux qui cherchent mon âme. Ceux qui cherchent mon malheur ont de vaines paroles à la bouche. Tout le jour ils trament des fourberies. Mais moi, comme en sourd, je n'entends pas, comme en muet, je n'ouvre pas la bouche. Je suis semblable à un homme qui n'entend pas, qui n'a pas de réplique en sa bouche. Car en toi, Seigneur, j'ai mis mon espérance. C'est toi qui m'exauceras, Seigneur mon Dieu. Car j'ai dit que jamais mes ennemis ne se réjouissent à mes dépens. Ils sont pleins d'insolence quand trébuchent mes pieds. Me voici prêt à recevoir les coups et ma souffrance est sans cesse devant moi. Mon iniquité je la confesserai, je serai en souci à cause de mon péché. Cependant mes ennemis sont vivants et sont plus forts que moi. Ils se sont multipliés ceux qui me haïssent injustement. Ceux qui me rendaient le mal pour le bien m'ont calomnié parce que je cherchais à faire le bien. Ne m'abandonne pas, Seigneur mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Veille à me secourir, Seigneur de mon salut. Psaume 38. Pour la fin. À Idithem, cantique de David. J'ai dit, je veillerai sur mes voies afin de ne pas pécher par ma langue. J'ai placé une garde à ma bouche tant que le pécheur se tenait devant moi. Je me suis tue, je me suis humilié. Je n'ai point parlé même de choses bonnes, mais ma souffrance s'est ravivée. Mon cœur est devenu brûlant au-dedans de moi. Dans ma méditation, un feu s'est embrasé et la parole est venue sur ma langue. Fais-moi savoir, Seigneur, le terme de ma vie, et quel est le nombre de mes jours, afin que je sache ce qui me manque. Vois, de la largeur d'une main tu fis mes jours, et mon être est en néant devant toi. Oui, tout est vanité, tout homme vivant. Certes, l'homme passe comme une image, mais c'est en vain qu'il s'agite. Il accumule des richesses et il ne sait pour qui il les amasse. Et maintenant, sur qui puis-je compter? N'est-ce point sur le Seigneur? Mon être repose sur toi. De toutes mes iniquités délivre-moi, tu as fait de moi la risée de l'encensé. Je me suis tue, je n'ai pas ouvert la bouche car c'est toi qui agissais. Détourne de moi tes coups, sous la force de ta main je succombe. En reprenant l'homme pour son péché, tu l'éduques. Tu fais que son âme se dessèche comme l'araignée. Oui, c'est en vain que tout homme s'agite. Exauce ma prière et ma supplication, Seigneur. Prête l'oreille à mes larmes. Ne garde pas le silence, car je suis un étranger chez toi, en pèlerin ainsi que tous mes pères. Épargne-moi afin que je trouve le lieu du rafraîchissement, avant que je ne m'en aille et je ne sois plus. Psaume 39. Pour la fin, psaume de David. J'ai attendu ardemment le Seigneur et il m'a prêté attention. Il a exaucé ma supplication. Il m'a tiré de la fosse du malheur et de la vase du bourbier. Il a dressé mes pieds sur le roc et il a guidé mes pas. En ma bouche il a mis un cantique nouveau, un hymne à notre Dieu. Beaucoup le verront et seront saisis de crainte, et ils mettront leur espérance dans le Seigneur. Bienheureux l'homme dont le nom du Seigneur est l'espérance, et qui n'a pas tourné son regard vers les vanités, vers ce qui égare et déçoit. Nombreuses sont les merveilles que tu as faites, Seigneur mon Dieu. En tes desseins, nul n'est semblable à toi. Je les ai annoncés et je les redis. Il en est trop pour les dénombrer. Tu n'as voulu ni sacrifice ni oblation, mais tu m'as façonné un corps. Tu n'as demandé ni holocauste ni sacrifice pour le péché, alors j'ai dit, me voici, je viens. C'est de moi qu'il est écrit en tête du livre. J'ai voulu accomplir ta volonté, ô mon Dieu.
et ta loi est au milieu de mon cœur. J'ai annoncé ta justice dans la grande assemblée. Vois, je ne ferme pas les lèvres, Seigneur, tu le sais. Je n'ai pas caché ta justice dans mon cœur, j'ai dit ta vérité et ton salut. Je n'ai pas caché ta miséricorde et ta vérité devant la multitude rassemblée. Toi, Seigneur, n'éloigne pas de moi ta compassion, que ta miséricorde et ta vérité sans cesse me secourent. Car des maux m'environnent que je ne puis dénombrer. Mes fautes m'accablent et je ne puis en soutenir la vue. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête et le cœur me manque. Qu'ils soient soudain remplis de confusion ceux qui me raillent en disant « Très bien, très bien ». Qu'ils exultent et se réjouissent en toi tous ceux qui te cherchent, Seigneur. Et qu'ils disent sans cesse « Que le Seigneur soit magnifié, ceux qui aiment ton salut ». Pour moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur prendra soin de moi. Tu es mon secours et mon protecteur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 40, pour la fin. Psaume de David. Bienheureux celui qui comprend le pauvre et l'indigent. Au jour du malheur, le Seigneur le délivrera. Le Seigneur le délivrera et lui donnera la vie. Il le rendra bienheureux sur la terre et il ne le livrera pas aux mains de ses ennemis. Le Seigneur lui portera secours sur son lit de douleur. Tu as refait tout entière sa couche en sa maladie. Moi j'ai dit, Seigneur, aie pitié de moi, guéris mon âme car j'ai péché contre toi. Mes ennemis médisent de moi, quand mourra-t-il et quand son nom périra-t-il? Si l'un d'eux venait me voir, il parlait pour dire des choses vaines. Son cœur accumulait l'iniquité en lui-même. Quand il sortait, il tenait les mêmes propos. Tous mes ennemis chuchotent contre moi. Ils forment contre moi de mauvais desseins. Ils tiennent contre moi des propos malfaisants. Mais celui qui s'est endormi ne pourra-t-il ressusciter? L'homme à qui j'avais donné ma paix, celui en qui je me fiais, qui partageait mon pain, a levé le talon contre moi. Mais toi, Seigneur, aie pitié de moi, et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'il mérite. À cela j'ai connu que tu m'as aimé, que l'ennemi ne s'est pas réjoui à mon sujet. À cause de mon innocence, tu m'as secouru, et tu m'as établi devant ta face pour l'éternité. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, depuis toujours et dans les siècles. Qu'il en soit ainsi, qu'il en soit ainsi. Psaume 41, pour la fin. Psaume de sagesse, des fils de Corée. Comme le cerf languit après les eaux vives, ainsi mon âme te désire, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu fort, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes ont été mon pain jour et nuit, tandis qu'on me disait chaque jour, où est-il ton Dieu? Alors je me suis souvenu et en moi-même j'ai laissé mon âme se répandre. Oui, j'irai vers le lieu du tabernacle admirable et jusqu'à la maison de Dieu, parmi les chants d'allégresse et d'actions de grâce comme dans une rumeur de fête. Pourquoi es-tu triste, mon âme, et pourquoi me troubles-tu? Espère en Dieu, car je le confesserai encore. Il est le salut de ma face et mon Dieu. En moi mon âme est troublée, aussi je me souviendrai de toi depuis la terre du Jourdain et de l'Hermon, depuis l'humble montagne. L'abîme appelle l'abîme qu'on gronde tes cataractes. Tes vagues et tes flots ont tous passé sur moi. Le jour, le Seigneur m'envoie sa miséricorde, et la nuit je chante en cantique pour lui, une prière au Dieu de ma vie. Je dis à mon Dieu, tu es mon soutien, pourquoi m'as-tu oublié? Pourquoi m'en vais-je attrister tandis que l'ennemi m'opprime? Tandis qu'on me brise les os, mes ennemis me raillent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Pourquoi es-tu triste, ô mon âme, et pourquoi me troubles-tu? Espère en Dieu, car je le confesserai encore. Il est le salut de ma face et mon Dieu. Psaume 42, pour la fin. Psaume de David. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation qui n'est pas sainte. De l'homme injuste et trompeur, délivre-moi. Car tu es mon appui, ô Dieu, pourquoi m'as-tu rejeté? Pourquoi m'en vais-je attrister tandis que l'ennemi m'opprime? Envoie ta lumière et ta vérité. Elles me guideront et me conduiront vers ta sainte montagne et vers tes tabernacles. Et je m'avancerai jusqu'à l'autel de Dieu, vers le Dieu qui a fait la joie de ma jeunesse. Je te confesserai sur la cithare, Dieu mon Dieu. Pourquoi es-tu triste, mon âme, et pourquoi me troubles-tu? Espère en Dieu, car je le confesserai encore.
Il est le salut de ma face et mon Dieu. Psaume 43. Pour la fin. Psaume de sagesse des fils de Corée. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, et nos pères nous ont raconté l'œuvre que tu fis de leur temps au jour d'autrefois. Ta main détruisit des nations, tu plantas nos pères. Tu as frappé les peuples et tu les as chassés. Car ce ne fut point par leur épée qu'ils prirent possession de la terre, et ce ne fut point leur bras qui les sauva, mais ce furent ta droite et ton bras, et la lumière de ta face, car tu leur montras ta bienveillance. Tu es mon roi et mon Dieu, c'est toi qui décidais le salut de Jacob. Par toi nous renversions nos ennemis, et par ton nom nous anéantissions nos agresseurs. Car ce n'est pas en monarque qu'était ma confiance, et ce n'est pas mon épée qui me sauvait, mais c'est toi qui nous as sauvés de ceux qui nous opprimaient, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssaient. En Dieu nous mettons notre fierté tout le jour, et nous confesserons éternellement ton nom. Et maintenant tu nous rejettes, tu nous couvres de honte, et tu ne sors plus avec nos armées, ô Dieu. Tu nous as fait tourner le dos devant nos ennemis, et ceux qui nous haïssent nous mettent au pillage. Tu nous as livrés comme des brebis de boucherie, et tu nous as dispersés parmi les nations. Tu as vendu ton peuple à vil prix, et il n'y a plus de foule à ces fêtes. Tu as fait de nous l'opprobre de nos voisins, l'amusement et la risée de notre entourage. Tu nous as rendu la fable des nations, on en hoche la tête parmi les peuples. Tout le jour mon déshonneur est devant moi, et la honte couvre mon visage. Sous les clameurs de ceux qui m'insultent et m'outragent, sous les yeux de l'ennemi et du persécuteur. Tout cela est venu sur nous sans que nous t'ayons oublié, et sans que nous ayons trahi ton alliance. Nous n'avons pas détourné de toi nos cœurs, et tu as écarté nos pas de ta voix. Tu nous as humiliés dans un lieu de souffrance, et l'ombre de la mort nous a recouverts. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu et levé nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne nous en aurait-il pas demandé compte, lui qui sait les secrets du cœur? À cause de toi, nous sommes mis à mort tout le long du jour. On nous traite comme des brebis de boucherie. Éveille-toi, pourquoi dors-tu, Seigneur? Lève-toi et ne nous rejette pas pour toujours. Pourquoi détournes-tu ta face? Pourquoi oublies-tu notre misère et notre tribulation? Car notre âme est humiliée dans la poussière, notre ventre est collé à la terre. Lève-toi, Seigneur, viens à notre aide, et délivre-nous à cause de ton nom. Psaume 44. Pour la fin, pour ceux qui seront changés, des fils de Corée. Psaume de sagesse, cantique sur le bien-aimé. Mon cœur a proféré une parole bonne, je dis mes œuvres au roi, ma langue est le stylet d'un scribe agile. Tu es le plus beau des enfants des hommes, la grâce est répandue sur tes lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni pour l'éternité. Ceins ton épée à ton côté, ô puissant, dans ta splendeur et ta beauté. Prépare-toi, sois vainqueur et règne pour la vérité, la douceur et la justice, et ta droite te guidera merveilleusement. Tes flèches sont acérées, ô puissant, elles percent le cœur des ennemis du roi. Les peuples tombent sous tes pieds. Ton trône, ô Dieu, est un trône éternel. Le sceptre de ton règne est un sceptre de droiture. Tu as aimé la justice et haï l'iniquité. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile d'allégresse, de préférence à tes compagnons. La myrrhe, l'aloès et la cannelle embaument tes vêtements et tes palais d'ivoire. Là des filles du roi te réjouissent et t'honorent. La reine s'est présentée à ta droite, richement parée et revêtue d'un vêtement resplendissant d'or. Écoute, ma fille, regarde et tends l'oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père. Alors le roi désirera ta beauté, car il est ton Seigneur et tu l'adoreras. Les filles de Tyr l'adoreront avec des présents. Les hommes les plus riches du peuple imploreront ta face. Toute la gloire de la fille du roi est au-dedans. Elle est ornée de franges d'or et richement parée. À sa suite, des vierges seront présentées au roi. Ses compagnes te seront présentées. Elles seront présentées dans la joie et l'allégresse. Elles seront introduites dans le temple du roi. À la place de tes pères te sont nés des fils. Tu les établiras princes sur toute la terre. Je me souviendrai de ton nom d'âge en âge. Aussi les peuples te
confesseront éternellement, et dans les siècles des siècles. Psaume 45. Pour la fin, concernant les choses cachées. Pour les fils de Corée, psaume de David. Notre Dieu est refuge et force, notre secours dans les tribulations qui nous ont violemment assaillis. Aussi ne craindrons-nous pas si la terre est ébranlée, si les montagnes sont transportées au cœur des mers, si leurs eaux mugissent et se soulèvent, et si les montagnes sont ébranlées par la puissance de Dieu. Le cours impétueux du fleuve réjouit la cité de Dieu. Le Très-Haut a sanctifié son tabernacle. Dieu est au milieu d'elle, et elle ne sera pas ébranlée. De grand matin, Dieu viendra à son secours. Les nations s'agitaient, les royaumes chancelaient. Le Très-Haut a élevé la voix, la terre a vacillé. Le Seigneur des puissances est avec nous. Le Dieu de Jacob est notre soutien. Venez, et voyez les œuvres de Dieu, les prodiges qu'il a accomplis sur la terre. Il mettra fin aux guerres jusqu'aux confins de la terre. L'arc, il le rompra. L'armure, il la brisera. Il brûlera les boucliers dans le feu. Prenez du loisir et voyez que je suis Dieu. Je serai exalté parmi les nations, exalté sur la terre. Le Seigneur des puissances est avec nous. Il est notre soutien, le Dieu de Jacob.